Mae'n fore braf o wanwyn yng Ngwlad y Rwla. Randros! Be sydd wedi digwydd yn fan hyn? Mae 'na fôr leidr ffyrnig wedi glanio yn y goedwig. Welsoch chi'r fath olwg ar neb erioed. Hadi fi, y morwr dewr! Hadi fi, yn dŵad ar eich ôl chi! Gwyliwch, bawb! Mae Hadi fi ar ei ffordd! Ac i ffwrdd â fo i chwilio am rywun i'w ddychryn. Gwyliwch eich hun! Fi ydi Hadi fi! Dydw i ddim yn codi ofn arnot ti. Nag wyt, dim ond y dewin dwl wyt ti. O! Be sy gen ti fanno? Cyfrinach. Beth wyt ti'n neud hefo hi? Lapio hi yn y ddeilen. Pam fod 'na bluen yna hefyd? I gadw cwmni i'r gyfrinach. Beth ydi'r gyfrinach? Cha i ddim deud. Paid gweud wrtha i, gwed wrth 'y nghlust i! Go iawn! Lle ti'n mynd efo hi rwan? I'w chadw hi'n dawel. Dyna wyt ti fod i wneud efo cyfrinach. Aeth Llipryn i ffwrdd i gadw'r gyfrinach yn ddistaw bach. Aeth y dewin dôl i tan domen i weld efo pwy a gai o rannu'r newyddion. Help! Help! Mae 'na fôr-leidr drwg yma! O, O, na, na, na! Y fi! Y dewin dwl sydd yma! O'n gwybod 'ny. Dim ond meddwl o'n i byddet ti'n falch i weld bod ti 'di dychryn rhywun heddi. O, dere mewn! Mae gen i gyfrinach! O, mwy o reswm i ddod mewn felly. Wel, beth yw'r gyfrinach 'ma? Alla i ddim gweutho neb! Falle bo fi'n gwybod yn barod. Ella bo ti ddim! Wel, fydda i ddim yn gwybod nes bod ti'n gweud. Y gyfrinach yw, dwedodd y llipryn llwyd... O, dwi'n fawr o gyfrinach os mai'n llipryn yw 'i. Mae fe'n gwybod llai na neb. Yn dyw e, Mursen? Y gyfrinach yw... Go iawn? Rala routines! Och chi'n gwybod bod gan y dewin doeth bot o aur? Twt, twt, mae hwnna'n hen stori. O, mae Rala Rwdins yn gweud bod hi'n hen stori. Wel, fe fydd hi'n hen stori os wyt ti'n gweud wrth bawb. Rala Rwdins! Lle mae pot o aur y dewin doeth? Does neb yn gwybod, ŵyr neb faint o wir sy yn y stori. Allwn ni fynd i chwilio amdano! O, ie! O, fydda'r dewin doeth ddim wedi drafferthu i chuddio fo, os nad oedd am i gadw fo'n gyfrinach. O, tyrd! Hwyl fawr am y rwdins! Ta-ra, Alison! Hei! Beth wyt ti'n neud? Mynd i gloddio am yr aur! Bydde neb yn cuddio trysor reit o flaen tan domen, na fydden nhw? Lle fydden nhw'n i guddio fe te? O'n i eisiau gofyn i Ceridwen. Mae Ceridwen yn cuddio trysore! Mae'r math o beth fydde hi yn ei wybod. O! Gan ei bod hi'n gwybod popeth. Ffwrdd â ni te! Hei, aros amdana i! Daethant at tu hwnt cartref Ceridwen, y wrach sy'n gwybod bob dim. Mwydod melyn! Drycha golwg sy arnat ti! Môr leidr ydw i, a ni'n chwilio am drysor! Peidiwch â sôn, dach chi isio canfod aur y dewin doeth, yn tydach? Mae'n hen stori, ydyw i? Mae hi mor hen, fedr y dewin doeth mo'i chofio! Ond ydy hi'n wir? Does neb yn cofio hynny chwaith. Ond mae 'na un ffordd o ganfod y gwir. Fe fyddai'n well gen i ganfod yr aur! Aur Cymru, aur Peru, aur Thisa... Aur colledig, dyma ni. Y sôn gyda aur colledig yw ei fod i'w ganfod ar waelod yr enfys. O na chi blant, ar waelod enfys mae canfod aur. Ond does yna ddim enfys heddiw. Allwch chi beintio un? Cymwch y potiau paent a'r brwsys sydd o dan y bwrdd a rhowch gynnig arni. A, gore! Paent llwyd. Paent coch! Paent gwyrdd. Stripes coch a du! O, enfys od iawn fydde honno. Mae yna 7 lliw i fod mewn enfys. 7? Oes! O, dyna, paent stripes. A, mwy o stripes! O, ewn ni ar cyfan. O, rydw i'n hoff o liwiau. Potiau efo potiau! Na, na, efo lliwiau! Hale, lliwiau! Ac allan â nhw i beintio enfys. Haleluia! Paent pob lliwiau! O, does de! Sy'n amser gyda ni ganu nawr. Mae gyda ni waith pwysig i wneud. Dod o hyd i'r aur! Ie! Ond yn gyntaf, mae rhaid i ni beintio'r enfys. Iawn! Ffwrdd â ni! Rhaglan! Pa liw sydd gyntaf? Wel, o'n i'n meddwl dechrau gyda'r paent stripes. Rhaglan, rwyt ti'n glyfar iawn. O'n gwybod! Dechreuai di draw fyna, a dechreuai i draw fan hyn. Oh, helo, Dyffryn! Helo! Wyt ti'n hoffi'r enfys? Tlws iawn! I ni am wneud twll ar waelod yr enfys i geisio canfod... Tatws! Tatws? Dydy'r llipryn llwyd ddim i fod i wybod. Dyna'r tro cynta i mi glywed am datws ar waelod enfys. Fel rheol, aur sydd yna. I ni am geisio canfod pot o aur y dewin doeth. Barodd y gyfrinach yna ddim yn hir yna fo. Wyt ti am ein helpu ni, llipryn llwyd? Nac ydw. Oh! Wedi gorffen! Dwi'n barod! Wedi cynhyrfu'n lân, a thrwdlan ar dewin dôl at waelod yr enfys i edrych am y pot o aur. Mae yna sŵn pot! A, mae hyn mor gynhyrfus! Rydw i wedi ffindo fo! Oh, hwrê! Hwrê! Does na ddim aur yn y pot yma. O! Deilen a phluen? Pam fydde rhywun eisiau cadw rein? Cyfrinach y llipryn llwyd ydi o. O, ai ti nath osod nhw'n y llipryn? Ie, O, a des ti o hyd i aur y dewin doeth? cyfrinach ydi o. A neu di mwy rannu? Na wnaf. Ddim hyd yn oed efo eich clust. O! Nawn ni byth wybod nawr, dewin dwl! Biti te! A dau fach siomedig iawn ath yn ôl am tandomen. Chlywais i mor swyn yna o'r blaen. Na, do wir. Nes di erioed rannu hwnna efo mi. O, pwy sy'n yma? O, dyma chi ddau di galon. Be sydd wedi digwydd? Dim byd! Does na ddim aur ar waelod yr enfys! Aur y dewin doeth, fyddech chi chwilio amdano fo? Ie. Wel, pam na fyddech chi'n gofyn i'r dyn ei hun? Y dewin doeth? Bysa fo'n byth yn deud. Fyddech chi ddim gwaes o drio. Ty'r dewin doeth! Fyddech chi byth pryd yna i rhywun rannu cyfrinach efo chi. Na fydd o. Dyma gyrraedd Tin Twll. Roeddent yn siŵr o gael atab i'r gyfrinach yma. Helo, dewin llwyd! Na. Dwi adre! A be da chi'ch dau wedi bod yn ei wneud? Chwarae môr ladron! Hi-hi! Yn cael hwylio o amgylch amgylch y byd. Yn chwilio am drysor? Mi fum i ar y fordaith bell un tro. Do? Heibio'r Aifft, a'r India, a heibio fryniau Casia. Wel, dydych chi o hyd i drysor? O ryw fath. Sut fath? Roedd hen ŵr o'r enw Caspar ar fwrdd y llong, ac roeddan ni'n dau yn ffrindiau mawr. Pan ddaeth yr amser i fi fynd adra, mi roddodd o anrheg i mi, wedi'i lapio mewn hances sidan. Beth oedd e? Pot o aur. A does neb yn gwybod amdano. Cyfrinach ydi o. Lle mae'r pot aur rwan? Dos wybod. Mi cledais i o yn rwla, yn saff. A dwi rioed i weld o wedyn. Biti te? Ia, debyg. Ond mae'r hancas dal gen i. Dwi'n ei chadw hi'n saff yn fy het. I lanhau yr ysbienddrych. Drychwch! Dwi rioed 'di deud y stori 'na wrth neb o'r blaen. O, soniwn i'r un gair! Am be? A dyna sut y clywodd y dewin dwl ar Rwdlan am fordaith y dewin doeth, a sut y gafodd ei hancas. Mi fydda well gan y dewin dwl fod wedi cael gwybod am yr aur, ond mae'r stori honno wedi mynd i ebargofiant. Dewch i wlad y rwla, y wlad ryfedda erioed, i gwrdd â'n ffrindiau hudol sy'n byw o dan y coed. Ond wedi'r hynt a'r helynt, daeth amser dweud hwyl fawr. Cawn stori arall cyn bo hir, ond nawr rhaid cau y clawr. Hwyl fawr!